Sabakuru ase wodi yage susuni gobono ababwatani anena baibuli beskuru yoboroso yariasi baye gotoka se wodi yibanyale ko bagwesokia na kwemurungania ase emerobelio yamagendro yigenda ko bage gotigara magiga ase eskuru eyobago kwana munegeta seni Kiandizi TV nigo abaibuli abo batebire buna nigo abarai ao banyale ko babakuri chira ngamba chiko babako yegorora eskuru yo wetera aso kwagacha ebirasi chinyomba cha chenu nabigo chia bisigati abo abisi yo mwalimu omonene engana go ikera bono iga hetaranyara koba gego ikiranigwa nigo banyale koba kobolia serikali county ya Kisii nabigo wizara yechisemie serikali nene nyara koba gego sokia sobwa ngo hirinde nyale koba gego kirania amagani a skuru yibu nagotomanyi mulikyo ito Frida Kerubo yo korora twache tutokebu timaitia sa tukuru chamanzai moinoga iga chi promise inchire twaitu ne serikali eri ya rweto ebirasi mbire iga bia gwete kurweli ntwanya correction ende yonsi yatekiru arafu compound iga umuntu agweta kurwa ndonsi ekio nakio ekerero kia baibuli kurwa seskuru yoboroso yali asibo asibakorera emechando bagwetera ase skuru yo nigo baimurunganirie okoborwa kwa bisi yomorokyo monene okoborwa kwibirasi okoboro gwechinyomba chia kebara ekyo kyabekire amagima y'abana akongo skuru na kwata bako nabone birasi bise CDC bigo bire birasi bitayo mwana birasi sabago somera igo konyoto kumire nandi guchiase birasi binde binene unabona chicho nto chiro totally nto bwati nandi no chinga abana bana baka chicho cyabanko bakire standard eki kitaba nyorera matara raisi unabona ntu gwete visa ebingezana okonyo iskuru abana bakule bakoleki bono na ntuto ito gayera atari bono chinyomba cyo bajani moroche bimwana ebikabiri ebisinini ECD igo bagotumia chicho kya abantu abanene eyere bobe ekyagara yere risiki eno bisiyo mwalimu eyo mwalimu tabwati obisi yaye ne kirasi ya saleti gweke mo gikarosi go obisi bono lenda mangana yo morochinga serikali mututi nonya nabo nigo baeneke bnataliri tangani ebirasi byagure asensemeyo ase abana beskuru yo bauteti amakweli nigo baenekirie korosi birasi byo nakobisira chinchira chinde ase abana bagendete kwenyorera chisemi ama ene iga kirasi nkirigi atugwerete ekirasi ekyo kyagwete oikabe batiengiya abana bagatoka bakire rangi gekagwa ekina kitora atenge kirasi kya changite kubekwa matabari gikagwe kyagara ekebinde birobyo ngirenga kiri akatwara gusinto muchanga twabeka egara twatenere agina bona yeriye go ikekera kyo bugendo na benyombe ko gutaikere yonse bona nyombe ye ekagwense ama yarogore kagupi bona ko tobega tamabati tukabeka chingokoro tosirerete stiri abana no bali Kulinde nigo baburire serikali kubasira elinde kwenekia obokoleri obya ase baenekia okwebwa wensemeyo asensemo ya magendero chinga kicho boigo nigo baenekia ogwasiuligwa wensemeyo ase bagania serikali kwemukie getambukiro na boigo kwenekia buna ngogitwa ere abantu bali tochoreta abarai baito mbara torigereri buye kiagara none birasi tobwata nebirasi byagaje tukare byasindereretu birabasa ko gwera abana nabo igo nanyine kirasi ngereki agwetega tukaera lia serikali etoroseri abarai baitu na tu abachorete kurwa mwa MCA baka mwa MP pamintorende motorigererie kiagara kibasa kya magendero CDF ne chinde motokonye birasi ebiga bibasa ko gwera abana no mucyoyo bunore iga igo aba muntu ararwera ndonse ntubwati njirende yo kogendereria tatigana serikali torigeretie kyara nere gotoa amagenderero eotoroseri muranje muto inyore unabarai baito hindu twigubu yanga nto chariria agara tokorere toiraneri mbiyamana serikali kyagara serikali nere otoroseria amagendero bunai bono lenda mangana yo morochinga serikali mututigete magega tokonye kere none mwalimu atwara obisi ya sakwariganiria abageni anyemere mende yarorekana egere sukuru yarorekana buna sukuru chini Frida Kerubo, Ndizi TV.